Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi hadana lihadza, wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, "Ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakada." Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para pangasepo, para ibu-ibu muslimat, wabil khusus pengurus muslimat Ranting Wonoroto sè bâdhân kaulâ hormatè. Alhamdulillah, saat samangkèn kaulâ panjhennengngan ghi' èparèngè nikmat sehat, sempat ngadiri kanto tempat. Moga-moga dhâddhi lantaran amal sè ètarèma sareng Allah Ta'ala. Ibu-ibu muslimat yang dirahmati Allah, pernah sèttong bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka keluar dâri dâlemma. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka keluar dâri dâlemma bhâkal ngalaksana'aghina sholat Id, sholat Idul Fitri, sholat hari raya. Terros kadhi napa? Kanjeng Nabi nèka bâkto keluar apangghi è tengnga jhâlân. Apangghi na'-kana' kènè' nèka bânnya'. Bânnya' na'-kana' kènè' è tengnga jhâlân nèka bâdâ sè aghâjâ', bâdâ sè ru-buruwân, bâdâ sè pol-ngompol, senneng kabbhi. Karna bhâkal ngalaksana'aghi sholat Id. Senneng sadhâjâ na'-kana' kènè' ghellâ' kassa'. Ètengalè sadhâjâ sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata bâdâ sèttong na'-kana' kènè' nèka sè ta' senneng. Bahkan na'-kana' kènè' nèka nangès. Na'-kana' kènè' sè nangès nèka èsepperin sareng Kanjeng Nabi. Èsemma'è sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ètanya'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad, "Anapa bâ'na, Cong, ma' ta' senneng? Jhâ' ca-kancana senneng kabbhi, aghâjâ' ru-buruwân, pol-ngompol, bâ'na ma' kadhibi' neng dinna' è pèngghir. Anapa ma' ta' senneng?" Karna na'-kana' kènè' nèka ta' onèng jhâ' sè adhâbu nèka Kanjeng Nabi, sè atanya nèka Kanjeng Nabi. Akhèrra na'-kana' kènè' nèka ngoca', "Nyèngghâ bâ'na. Coma semma', nyèngghâ bâ'na." Nah, Kanjeng Nabi pakon nyèngghâ. Karna memang ta' onèng jhâ' nèka Kanjeng Nabi. Akhèrra èkalemmè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marè sanèka Kanjeng Nabi nèka negghu' tanangnga na'-kana' kènè' ghellâ'. Ètegghu' tanangnga, èlus-ellus sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra poron. Poron ajâwâb, ètanya'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Bâdâ apa? Coba carèta, pola engko' bisa abhânto." Akhèrra ajâwâb na'-kana' kènè' nèka. "Semenjak tang bapa' nèka matè è bâkto ngèrèng perrang bersama Rasulullah, nèka gugur di medan perrang, terros matè bapa' kaulâ nèka, marè sanèka ibu kaulâ nèka alakè polè." Nah, acarèta sanèka. "Ibu kaulâ nèka alakè polè. Ternyata lakè sè anyar nèka ta' poron dâ' na'-kana' nèka. Èosèr. Soro nyèngghâ dâri compo'na, padahal compo'na na'-kana' ghellâ' nèka, dâri bapa' sè pertama. Ternyata bapa' sè nomer duwâ' nèka ta' endâ'. Ngakoè ana', akhèrra èosèr. Èosèr, ta' èberri' dhâ'ârân, ta' èberri' kalambhi. Akhèrra èosèr. Pas dâpa' bâkto salat Id, èpangghi sareng Rasulullah nangès nèka. Mangkana engko' nangès satèya, karena apa? Tang kanca kabbhi rowa kalambhina anyar. Tabu'en kennyang kabbhi. Andi' bapa', andi' ibu. Engko' tang kalambhi ya' dal-badel, ya. Tang kalambhi jhubâ', ya' lapar lah, pan bârâmpan arè ta' ngakan. Karena ta' èberri' dhâ'ârân sareng bapa' sè nomer 2, ta' èberri' dhâ'ârân. Lapar. Nangès. Akhir tambah nangès, tambah ngejjel. Tambah ngejjel. Bâkto ajâwâb nèka dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya napa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Sabbhâr, Cong, sabbhâr. Bâ'en èpatabârna bi' engko', ghellem apa enjâ' bâ'en dhâddhi tang ana', engko' rèya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâ'en ghellem apa enjâ' dhâddhi tang ana'? Bâ'en ghellem apa enjâ' andi' ibu sè nyamana Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha? Bâ'en ghellem apa enjâ' andi' paman sè anyama Ali bin Abi Thalib? Bâ'en andi' apa enjâ' andi' bèbè' sè anyama Fatimah?" Akhirnya langsung bhunga na'-kana' nèka. Langsung ngrangkul Kanjeng Nabi nèka, bhunga. "Ghellem kaulâ Rasulullah, ghellem, sèra sè ta' ghellem andi' bapa' Rasulullah, andi' bapa' seorang nabi, utusan Allah. Ghellem andi' ibu Sayyidah Aisyah." Senneng akhirnya, senneng. Pon ta' nangès, pon senneng, akhirnya sareng Kanjeng Nabi èajhâk, "Ayo noro' engko' satèya. Noro' engko' ka bungko." Èajhâk ka dâlem Kanjeng Nabi. Èajhâk. Nyampe ka dâlem Kanjeng Nabi, sareng Kanjeng Nabi pakon asèram. "Mandi, Cong." Mas nèka èsiapaghi pon kalambhi sè anyar. Èngobângaghi sareng Kanjeng Nabi. Èsiapaghi kalambhi sè anyar, sè mapan. Akhirnya lastarè sèram, soro angghuy kalambhi nèka, marè nèka èparèng dhâ'ârân sè palèng saè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èparèng dhâ'ârân, akhirnya pon kennyang na'-kana' ghellâ', langsung èpakon wis, "Kakè satèya maèn la bi' ca-kancana dissa', kakè andi' bapa' engko' Rasulullah, andi' ibu Sayyidah Aisyah, ta' osa sossa satèya, senneng maèn bi' ca-kancana kassa'." Akhirnya buru pon. Senneng pon. Ca-kancana ghellâ' nèka gumun. "Bâh, ghellâ' nangès satèya ma' senneng rèya. Arapa rèya?" Ètanya'aghi sareng ca-kancana sè laèn, gumun kabbhi sè laèn. Akhirnya dâteng ngorompol kabbhi. Atanya ka na'-kana' nèka. Sè awalla nangès, samangkèn ma' senneng, bhunga. Akhirnya acarèta, "Engko' ta' andi' bapa', tang bapa' matè medan perang. Tapè satèya engko' andi' bapa' sè lebbi molja. Manossa sè palèng molja, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andi' ibu Sayyidah Aisyah." Karena apa? Karena èakoè ana' sareng Rasulullah. Karena engko' ta' andi' bapa', akhirnya èakoè ana' sareng Rasulullah. Bâkto engko' carèta, jhâ' engko' ta' andi' bapa' karena matè. Tang bapa' sè nomer 2 ngosèr engko', ta' andhâ'. Akhirnya engko' èangka' ana' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho, akhirnya ca-kanca sè laèn nèka ngarep, padâ ngarep kabbhi. Ngarep kabbhi. "Jhâ' sangkèng tang bapa' padâ gugur è medan perang, engko' andi' bapa' sè molja. Andi' bapa' Rasulullah, andi' bapa' seorang nabi." Padâ bi' na'-kana' nèka. Akhirnya ngarep kabbhi nèka. Terro andi' bapa' Rasulullah. Ngarep bapa'na matè. Ngarep kabbhi. Nèka dâri cintana Rasulullah dâ' ana' yatim. Èsayang, èellus, èalem, èparèngè kalambhi, èparèng dhâ'ârân. Èmolja'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È sèttong riwayat Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Wa man masaha yadahu ala ra'sil yatim yauma Asyura, rafa'allahu lahu بكل شعرة درجة." Sapa orèng sè sempet otabâ sè bisa ngosap obu'en ana' yatim, terutamana è dina Asyura, tangghâl 10 Muharram, terutama tangghâl nèka, maka Allah akan mengangkat baginya setiap satu rambut yang dia sentuh, yang dia usap, satu derajat. Sèttong derajat bilâ nyentuh sèttong obu'. Ra-kèra ketika ngosap ana' yatim, sanapa obu' sè èsentuh nèka? Sanapa obu' sè èosap sareng tangan kaulâ panjhennengngan nèka? Ta' kennèng bitong. Berarti derajat sè èangka' sareng Allah bagi kaulâ panjhennengngan nèka juga ta' kennèng bitong. Dhâri bânnya'an. Nèka kaotama'anna مسح رأس اليتيم. Mengusap rambutnya anak yatim. Sampè' dhâbu sanèka. Anapa ma' cè' moljâna ana' yatim nè mongghun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena Rasulullah dhibi' nèka jhughân termasuk anak yatim. Pernah dhâddhi yatim jhughân Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, Kanjeng Nabi nèka sebelum lahir, karena ibunya Sayyidah Aminah nèka pertamana ta' onèng jhâ' ngandung, ta' onèng jhâ' hamil. Tarè nikah sareng Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nèka pas mangkat perjalanan menuju Syam untuk berdagang. Ètèngghâl Sayyidah Aminah nèka, ètèngghâl kadhibi' è compo'na. Lebih dari 2 bulan. Akhirnya, sèttong bâkto, sèttong malem, Sayyidah Aminah nèka amèmpè. Nèka mèmpèna Sayyidah Aminah, bânnè mèmpèna kaulâ panjhennengngan nèka. Mèmpèna kaulâ panjhennengngan coba nya'-bânnya'an. Nèka mèmpèna Sayyidah Aminah. Napa mèmpèna Sayyidah Aminah? Nèka bâdâ sè adhâbuwân tanpa rupa, hanya bersuara. Bâdâ sè adhâbuwân, "Bâ'na ngandung. Bâ'na jhâ' hamil. Bâ'na bhâkal andi' ana' seorang utusan Allah, bhâkal andi' ana' seorang nabinya Allah, nabi akhir zaman, nabi terakhir." Takerjhât Sayyidah Aminah nèka. Tangi dâri tèdungnga nèka, takerjhât. Ongghuwân apa enjâ' tang mèmpè rè? Akhirnya ta' èrèken, ta' èrèken. Kalagghu'na mèmpè polè. Ta' èrèken. Kalagghu'na mèmpè sampè' tello kalè. Lah sampè' tello kalè mèmpè sè padâ nga' nèka, akhirnya Sayyidah Aminah nèka dâteng ka sèttong pamanna, paman termasuk ahli kitab nèka. Ta' sala asmana Suraqah. Paman termasuk ahli kitab. Tanya'aghi ka pamanna nèka tentang mimpinya. Ternyata kata pamannya, mimpinya itu benar. Bâ'na bhâkal andi' ana' sè bhâkal dhâddhi nabi. Andi' ana' sè bhâkal dhâddhi rasul. Akhirnya senneng, Sayyidah Aminah senneng. Tapè sennengnga Sayyidah Aminah nèka ta' patè senneng, jhâ' napa? Karena sobung lakèna. Lakèna bâkto nèka bâdâ è tengnga perjalanan berdagang. Berdagang. Akhirnya tos-antos lakèna Sayyid Abdullah nèka. Ètè'-dântè' sampè' bâktona palèman, ollè 2 bulân. Bâktona palèman, bâdâ kabhâr pon, siap-siap mau berangkat pulang, Sayyid Abdullah nèka. Senneng pon, siap-siap untuk mengkabarkan bahwasanya Sayyidah Aminah nèka hamil. Atau aberri' kabhâr ka lakèna, terrin senneng. Tos-antos ternyata di tengah perjalanan Sayyid Abdullah nèka èparèng sakè' sareng Allah Ta'ala. Sakitnya parah, akhirnya nyampè' Madinah, sebelum nyampè' ka Mekah, nyampè' Madinah Sayyid Abdullah nèka wafat. Karena sakitnya, wafat, langsung dimakamkan. Akhirnya bâdâ salah sèttong rombongan sè laèn sè ngabhâri dâ' binèna Sayyidah Aminah. Jhâ' mon lakèna Sayyid Abdullah wafat di tengah perjalanan. Oh, nangis. Nangis. Karena pon pertamana senneng bhâkal ngabhâri jhâ' mon hamil. Ternyata lakèna nèka ta' sampè' dâpa' compo', sobung, oh, sobung. Nangis Sayyidah Aminah nèka. Kanjeng Nabi nèka pon dhâddhi yatim semenjak kandungan 2 bulan. Ghi' bâdâ è dâlem tabu'. Bâdâ è dâlem tabu' ghi' omor 2 bulân Kanjeng Nabi nèka pon ètinggal ayahandanya Said Abdullah. Nèka yatim, mulai dâri kandungan pon yatim. Marè sanèka ta' cokop sanèka. Ternyata ètinggal sareng ibu'en Sayyidah Aminah, Kanjeng Nabi nèka bâkto omor 6 taon. Saat perjalanan terro entar ka makam bapa'en, entar ka makam Said Abdullah, èajhâk Kanjeng Nabi sareng Sayyidah Aminah nèka, palèman dâri makam nèka dâpa' kota yang namanya Abwa, nèka ternyata sakit parah Sayyidah Aminah jhughân sobung omor. Akhirnya makam di kota Abwa. Sayyidah Aminah nèka. Omor 6 taon, ètinggal ibu'en. Omor 2 bulân kandungan, ètinggal bapa'. Omor 6 taon, ètinggal ibu. Marè sanèka sèra sè aromat Kanjeng Nabi nèka? Èromat sareng kakè'en Abdul Muttalib. Èromat kakè'en Abdul Muttalib ta' abit. Ta' abit, ollè 2 taon ternyata Abdul Muttalib kakè'en nèka jhughân sobung omor, wafat jhughân. Nèka carètana Kanjeng Nabi nèka ternyata lebih menyedihkan. Lebih menyedihkan. Nèka sè èalamin Kanjeng Nabi, mangkana Kanjeng Nabi nèka jhughân ngalamin yatim, bahkan piatu. Piatu nèka napa? Ètinggal omor ibu'en. Bukan hanya yatim, tapi juga piatu. Omor 8 taon ternyata pon ètinggal jhughân kakè'en Abdul Muttalib. Jadi, orang-orang terdekatnya Nabi ini sudah meninggalkan Nabi sejak masa kecil. Ini Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi ini sayang dâ' anak yatim. Karena pernah ngerasain, pon. Pernah ngrasa'aghi dhâddhi anak yatim nèka. Mellessa dhâddhi anak yatim. Mangkana èmoljâ'aghi sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sèttong riwayat Kanjeng Nabi nèka sampè' adhâbu, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakada." Nèka èmoljâ'aghi. Engko' sareng orèng sè aromat anak yatim, sè adidik anak yatim, sè nyantonè anak yatim, sè senneng anak yatim, nèka pagghi' è sowarghâ apolong bi' engko', hakada. Isyarah Nabi nèka sareng jari telunjuk, sareng jari tengah nèka. Sangkèng semma'an, apolong pagghi' è pèngghir Kanjeng Nabi. È sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan ollè lantaran kalabân nyantonè anak yatim, èparèng tempat sè semma' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nèka dalam segi kemoljâ'ânna yatim. Tapi ada sisi bahayanya. Anapa? Jhâ' sampè' nyakè'è otabâ jhâ' sampè' semena-mena terhadap anak yatim. Otamana nèka sè palèng ghâmpang, sè palèng sering terjadi nèka harta. Harta anak yatim. Barisan anak yatim nèka tè-ngatè ngurusin masalah barisan hartana anak yatim. Bahkan è dalam Al-Qur'an jhughân bâdâ dhâbuwân, "Innalladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Sesungguhnya orang-orang yang memakan hartanya anak yatim secara dolim, èrebbhu'. Arè barisanna anak yatim rèya, ma' èrebbhu' bi' bân, dinah engko' terro. Arè bâgiân anak yatim maghi èkala'. Orèng sè dolim, secara dolim nganèka rebbhu' dhi'-endhi'na anak yatim, nèka innama ya'kuluna fi butunihim nara. Nèka orèng sè adhâ'âr apoy è dâlem tabu'en. Dhâ'âr apoy nèka saongghuna. Jhâ' mongghu nèka paddhâng sareng Allah nèka apoy sè èdhâ'âr nèka. Sakonè' bânnya' dhi'-endhi'na anak yatim nèka jhâ' sampè' èrebbhu'. Man bisa èjâgâ. Man bisa èjâgâ, man bisa polè ètambâi. Tè-ngatè aromat anak yatim, tè-ngatè ajâgâ dhi'-endhi'en anak yatim. Ibu-ibu muslimat yang dirahmati Allah, mungkin nèka sè bisa kaulâ sampèyaghi. Moghâ-moghâ bâdâ manfaata, karena nèka sakejjhâ' ghi' jhughân ghi' bâdâ santunan anak yatim. Moghâ-moghâ bisa ngamallaghi napa sè èdhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napa sè èanjurraghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâghin orèng sè bellâs, dhâddhiyâghin orèng sè sayang dâ' anak yatim. Karena napa? Karena nèngalè Kanjeng Nabi nèka termasuk anak yatim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma anqilna wal muslimin minasy syaqawati ila sa'adah, minan nari ilal jannah, wa minal adzab ilal rahmah, wa minadz dzunub ilal maghfirah, wa minal isaati ilal ihsan, wa minal khawfi ilal aman, wa minal faqri ilal ghina, wa minadz dzulli ilal izzi, wa minal ihanah ilal karamah, wa minadz dhiqi ilas sa'ah, minasy syarri ilal khair, wa minal usri ilal yusri, minal idbari ilal iqbal, wa minas saqami ilas sihah, wa minas sukhati ilal ridha, wa minal ghaflah ilal ibadah, wa minal fatrati ilal ijtihad, wa minal khidlan ilat taufiq, wa minal bid'ah ila sunnah, wa minal jawri ilal adl. Allahumma a'inna ala dinina bid dunya, wa ala dunya bit taqwa, wa ala taqwa bil amal, wa ala al amal bit taufiq, wa ala jami dzalika bi lutfikal mubdi ila ridhakal muhdi ila jannatika masbi dzalika bin nadri wajhil karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Ghausah, ya Akramar Rahimin, ya Rahman Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, ngèrèng èyatorè manjheng sadhâjâ. Paling jalan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.